Selamat hari Minggu Amang Inang. Horasma dihita terlumobi naman dongoti permingguan di Bagas Joro HKBP Mampang Perapatan. Tuhan mama sumasu. Adorang sotapuka martangi yang nahom mahita. Amin. Marende hita. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. Puasa Tugalena, apor seaonu. Tuhan si parmonang do pangondianmu. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin. Puasa hutan, donok do Tuhan. Ibadah nang patunduk kusui. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Sangapa di debata. Amin.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hurajumi ak kasitaonon di hasyanganon, hira nasoada do martibakkon hasangapon si papatar ronna tuhita sogot. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang hita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alay diodingi hodo, akan namar haposan, jalan nama porus tuho, ala ni irohami tuho, mangasahon asini roham, say unang tulak hami sian jolom, akup ni lehon dihami rohana girgir, tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita. Tatangihon ma patik ni debata, sian patik paupaton dohot lapatanna songonod do. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari Minggu. Dinaonom ari ma ulahamu nasasiolamu, ali anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangulanggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mengibati hutam. Ai dinaonom ari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hit hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidugogo mahita, mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik nai. Amin. Marende hita.
Satopoti madosata martangiang hita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungo dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Say asi maroham midasadok bangso nami. Say sama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan dosa. Satokindo hutadik konho. Alay papunguhopmu maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku. Satokin marodoponho. Alay marhite-hite denggan basam saling leleng na asyak kuho. Nina jahoba si paluaho. Hasangopon mandi debata na digijang. Amin. Marende hita. Di Joho Jesus Rosure Hamuna Lojai Huto Guto
Hatani di bata turpuk epistel di hari Minggon imasian Yosua bidu 24 ayat 14 sahat tu 24. Yosua bidu 24 ayat 14 sahat ayat 24. Ta basa membargati soring. Ope sai habiari hamuma Jahoma jalamar si hohot rohamuna mangoloi ibana di bagasan hasitongan jala paholang hamu de bata sileban akan nanioloan ni opumuna di baribani batang aeki dohot di Mesir jala oloi hamuma Jahoba. Alai molotung sogoro hamuna mangaloi Jahoba pirit hamu masadarion manang ise naeng oloan muna manang debata sileban aka nani oloan ni opumuna di bariban ni batang aiki manang debata ni halak amori napuna tano na nilingan munai alai anggo au dohot dong aku sajabu iko Jahoba do oloan nami. Dungini na bang soima mangalusi daumay sian hami anggotung manadikon Jahoba laho mangoloy akka de bata sileban. Ai Jahoba de batata ibana nau manogihon hita dohot opunta ruar sian tano Misir sian bagas parhatobonan jala ibana nau mambahen di adapatta tanda akana boloni jala diramoti do hita disandok dalana ita dalani di tonga-tonga ni saluhut bangso akana ita bolusi. Jahoba huhut manggujar saluhut bangso ro di halak amori na maringanan di tanoi jumolo sian hita hamipe Jahoba do naing oloan nami ay ibana do di batata. Dungi didok si Joshua matu bangsoi dan tarbahen hamu mangoloi Jahoba ai debata nabadia do ibana debata parimas do ibana dan tagamon marpamuati rohana mida pangalosion muna dohot mida dosa munai. Molotung ditadikon hamu Jahoba jala dioloi hamu akka debata sileban marbalik maibana manoroi hamu tung siap hamu bahenonna hobar tu uhumna nadenggani naung binahenna tu hamu. Dungi dina bangsoi matu si Joshua si toka maanggoi ikon Jahoba do naeng oloan nami. Jadi didok si Joshua ma tu bangsoi hamu sadiri do sitidangi dopak hamu paboan naung dipilit hamu Jahoba naeng oloam muna ibana jadi ninna nasida ma hami matutu sitidangi. Ope paholang hamu madebata sileban akana di tonga-tongan munai jala paunduk hamu rohamu tu Jahaba debata ni Israel. Rap mahita majaha jadi nina bangsoi ma tu si Joshua Jahoba debata taido naing oloan nami jala suara nai naing tangihon non nami. Ima sahatna martua doak pona tu mangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Marende mahit. Ibu rohaku tu Tuhan Yesus sudah ngoluku di Tuhan Yesus ibu tonoku do Tuhan Yesus dan ngoloau sumurut be tung so adope na olodo Alai rohaku sai marci hohot tumso adompe na olodo dangoloau sumurube. Taha tidak kon mah porsiaot tai songon na hina tindak kun nidongata sa porsiaon di sadok portudbion rap mahita madok au persia di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohotano
Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tod di parbadia, adorang sora hububuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargono so tu dosani. Disima ibana, pai mamulak sogot tu tanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabege mati ting ni huriatta. Tabege matikting di huriatta di bagasan mingguon na parjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu 21 dung trinitatis hasi tolu sadaon ni debata doho topik hadaulaton ni nama roha Roma 12 sada 1 ayat 2 na paduahon jadwal ibadah tengah minggu di pabotohon ma turuas ni HKBP Mampang Perapatan asa taida ma partikian dohot parhobas parpunguan tonga minggu natar surat di warta. Na patuluhon partangyangan wik di hari Selasa 22 Oktober 2024 mamuka pukul 10 sia 30 patupota do partangyangan wik di wik 2 di tuan rumahi keluarga A Aritonang Boru Simangutsong di konsistori wik 4 di tuan rumahi keluarga M Hutahayan Boru Siagian di GSG. Rak mahita madohoti partangyangan secara khusus ruas ni wik 2 dohot 4. Nah papaton pertukaran pelayanan guru sekolah minggu di hari Minggu 20 Oktober 2024 naing di Patupado pertukaran pelayanan guru sekolah minggu di kelas HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Hombartusi guru sekolah minggu namar hobas di Huriaon Ro Ima guru sekolah minggu Sian HKBP Cipayung Cilangkap Jala guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan Borhat tu HKBP Cawang Ima Nyonya Purba Marta Sijabat Pia Purba dan Nyonya Simajutak Lestari Boru Tapu Bolon. Napalimahon Lomba Paduan Suara Wanita Pesparawi DKI Jakarta. Pada hari ini Sabtu 26 Oktober 2024 di Sekolah Penabur Internasional Kelapa Gading, Paduan Suara Wanita HKBP Mampang Perapatan akan turut berpartisipasi dalam Lomba Pesparawi Pesta Paduan Suara Gerejawi tingkat Provinsi se-DKI Jakarta. Sehubungan dengan itu, pada hari ini Minggu 20 Oktober 2024 di ibadah pukul 9.30 WIB akan diadakan ibadah pemberangkatan dan setelah ibadah selesai kita akan menyerahkan amplop sebagai wujud topangan untuk paduan suara wanita Pesparawi ke kotak yang akan disediakan. Marilah kita membawa dalam doa. Yang keenam, permingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 27 Oktober 2024 pukul 17 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan Patupaon Nado permingguan variatif Robe Mahita Laos Tahara Manang Hirpasma Aka Dongata Madohotisa. Napapituhon liturgi Natal sekolah minggu
Hobartu program sekolah minggu tahun 2024 ima Natal anak sekolah minggu. Dinalaho mabagihon liturgi Natal. Pinabotohon tu akan atoras ni sekolah minggu. Asalaho konfirmasi tu guru sekolah minggu ganup kelas. Kelas kecil sarlihuta julu selam perdosi Duma Tapubolon Marta Sijabat kelas 3-4 Pia Furba kelas 5-7 Seli Manalu. Yang ke-8 program kerja seksi dan WIK. Hombartu rapat huriah nanaing di Patupa di bulan Desember di Pabutohon Matusude seksi dohot WIK nadong di Huriata asa di Patupa ma program kerja nabe tahun 2025 jala programi asa di Pasahat Matu Dewan. Napasiahon pendaftaran ulang tahun jemaat yang baru menikah. Diberitahukan bagi warga jemaat HKB Mampang Perapatan yang baru nikah diharapkan untuk mendaftar ulang dan jika ingin pindah ke jemaat diharapkan mengambil surat pindah. Untuk pendaftaran ulang dapat melalui Sintuawik atau Sekretaris Huria. Yang ke-10 pertukaran pelayanan firman Oikmene. Di hari Minggu 27 Oktober 2024 di Patupado pertukaran perjamita ekumene di antara gereja-gereja anggota PGI wilayah DKI Jakarta, papungu pelean amplop khusus bahan tupak tu peleata program ekumene di wilayah DKI Jakarta, tapasaat mai dung sipul ibadah minggu di Tiki Marsijalangan. Pasapul sadahon kegiatan pesta gotilon, pengumpulan celengan gotilon, sehubungan pelayanan pesta gotilon yang semakin dekat diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan bahwa pengumpulan celengan gotilon akan dilaksanakan pada hari Minggu 3 November 2024. Diharapkan untuk warga jemaat di setiap week dapat menyerahkan ke Sintua Week kategorial sekolah minggu, dapat menyerahkan ke guru sekolah minggu Duma Boru Tapubolon dan kategorial remaja dapat menyerahkan ke Payes Boru Silalahi. Yang kedua, ibadah syukur ulang tahun HKB Mampang Perapatan pada hari Rabu 6 November 2024 pukul 19 WIB di gereja akan diadakan ibadah syukuran ulang tahun ke-41 tahun HKB Mampang Perapatan. Untuk itu diharapkan kehadiran semua. Yang ke-12, pemeriksaan kesehatan dan konsultasi tumbuh kembangnya anak. Dalam rangka Hari Kesehatan Nasional, Parheheon Seksi AMA HKB Mampang Perapatan bekerja sama dengan Panitia Gotilon 2024 akan mengadakan pemeriksaan kesehatan gula darah, kolesterol, dan asam urat dan konsultasi tumbuh kembangnya anak pada hari 3 November 2024 pukul 9 di depan Gedung Serbaguna HKBP Mampang Perapatan. Bagi warga jemaat yang ingin mendaftarkan dapat melalui link tersebut atau dapat menghubungi Nyonya Nenggolan Boru Simangutsong. Yang ke-13, ruas nomor sahid tabuan mah di bagasan tangyakta akan naung hipas siapar sahiton hatani debata pasahat madalan mutu Jehovah jalaha posi ibana asa ibana patorehon pesalmen 37 ayat 5. Nomor ulang tahun perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nomor ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata di tanganna siamu do gajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dot hamulyaon poda tolu ayat 16 na pa 15 hon nomor ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon tu ruas ni huriata nomor ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata alai di joloni saluhutna marsi haholongan situ mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido dengan dosa na pasapulono pon parhepengon terlampir akka pelean hamulateon dohot na asing na sojinaha ditiktingon taidama diharotas acara nadong di hitabe soni matikting di huriat tadi bagasan na saminggon tuhat tama nama masuk.
Tabege makur pes Marawi.
pinangido ho majolo hamuna dinganamuna aka inang dihamusudi aka dongan saha porseaur ruas niuriatta HKBP Mampang Prapatan nunga tabigi dongatta paduan suara wanita untuk Pesparawi naung luja saliling nau para dihodiri jala onma minggu parpudi nasida laho mangedehon edde na dua nakingan buidonota marsiadu ma do akadongan na se Jakartaon ala Kristen laho mangedehot samuse alani akka amang inang siadus ni roha baik di majelis tuhita pesaluhuna tapa borhak manasida nunga tabigi naking adong siat titing tupak tatong laho mengurupi dia kenarikot alelos doh ma tangyakta laho paborhaton nasida taparadi marohata mengukak bukit deta zon nomor 140 sada edeon somal memang tedeho di pudian nyarion tu namar saripe alai molorisik hita amang mamereng di bukit detai sasitong na horong di parbarita nauliodo mengutus misioner ido anggo edeon na julu di Jerman di dihodo laho paborhaton akka misioner jala parsagina tersongonon molotai dehon saitiur malakamuna sahat muse daktar bai sutulus do lakamuna sasudi baru atong tuhat taima do ngamuna ganup ari ima didihon na paborhaton alai Roma alus ni napi naborhat hamu sudi sai ingo bi tumangyakon hami pe tersongoni ma parsagina alanien no ditiki marid dihita tasagima edehonot taima nakningan molusudi tahamu maaf atong tuhat taima dongam munai ganup ari olak nime dehonota alai nasida na jongjong di julu online alusan nasida mamuse hu mangido hamu sudi sai ingo bi tumangyakok kami pe jadi asa totong tatangyakon nasida ima pangiduanna tapara di mak roata mangidihotsa nunga adong di slide buima tabering silakan Saitiur malakamuna sayedata mandonganmuna nang suru-suruan api molo diramuti
bartu pangiduan nasida tatangyak pemana sida dakola saunari alai doho ma nang di tanggal 20 onom maredem martangyang mahitang. Ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Raja ni huriai marpesta bulud do halak Kristen sa Jakarta di hari 20 onom 27 di bulanon marhite-hite pes parawi na dipatupa di BPK penabur di Kelapa Gading songoni doho di Gereja Toraja Kelapa Gading laho patubigihon akka edi puji-pujian patuduhon ali Tuhan torop ni akala Kristen di Jakartaon asa marhiti marsangap guarmu jala gabi bui manodangi di tonga-tonga ni Jakarta na humadiam borhat do utusan paduan suara wanita sian HKBP Mampang Perapatan nunga di parade nasida li Tuhan 2 ede nanaing patol hason nunga hubigi hami ali Tuhan jala las dorohanami mulut ngadong dope ali Tuhan nanaing si pasikopon saminggona ali Tuhan saya pergugui manasida boya le Tuhan laho melengkapi leon hahi pasor di nasida le Tuhan saat rodi na mangidihon edi puji-pujiani ditongani mangajana ditongani akka na menilai asa marhiti-hiti ale Tuhan boy denggan merdalan nang hasil nape denggat tutu mabualas ni roha mau lihat mari ale Tuhan saat tu tangamu manasida sudi peserta songoni do inang oli laho manguluhotsa nang pemain musik na piala Tuhan songoni do sudi tahe official na mengaradi diri madongani pe sai ramoti pasu-pasu manasida le Tuhan asima roham saat tu tangamu matong sudi do pelaksana akan naung mengaradi diri asa marhiti-hiti le Tuhan bui nasida pe dengan laho patol hasep penilaian marhiti-hiti ale Tuhan las rohani sudi naro mangidihon akka ede puji-pujiani mauliate madihu ale Tuhan sahat tu tangamu ma akka inanamion ramoti nasida ale Tuhan baik di persiapan songoni masahat ro di pelaksanaan nasida di tanggal 20 onomon mauliate madihu ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi marhition akainang borhat mahamuna sian huriata lahu patubegion edi puji-pujian di tanggal 20 onom dalam rangka pesta paduan suara gerejawi daerah khusus ibu kota Jakarta. Horas borhat mahamum. Mau lihat emak. Meredeta sian buku ende onom ratus ya puluh sada huhut apa pengupelean sadaa dohot sadabe. Roh
Uida Tuhan Yesus, hutundahun dosa kita. Lohot roh kita Yesus, si paluang tandiki. Pasahat matu Yesus, saluhut na diriki. Pasahat matu Yesus, saluhut na luluki. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita sudi akka manginang. Di bagasa tikion, pebartu almanak ni Huriata di Minggu 20 Sada Dung Trinitatis, nagabe jamita dihita imasian surat ni Apostel Paulus tu Huria na di Roma, di bidu 12 ayat sada sahat ro di ayat walu, jala odolan ni jamita hadaulaton namar roha, ibadah yang sejati, hujahama dihita. Na huapoi ma hamu ali akadongan marhite-hite asini rohani debata, pasahat amuma daging muna baen pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namar roha. Jala unang gabe sarobak kamu do portibion, alai gabe ibaru mahamu dumuba pikiran muna, asa tahu kamu manibangi lomoni rohani debata, ima nauli nahinalassonna dot nasudenggan. Ai marhite sian asini rohana ni lehon na tuau, hupaingo ma ganup hamu, unang ma torbang rajumi hamu dirimuna lubi sian na patut, alai itap ni natamama parrohahumuna. Ganuk marguru tu godang ni hapor siaw na tinurpuk ko ni debata tu ibana. Upamana torop do ruas ni dagikta, alai dada saulaon ruasi sudi. Songoni do hita, torop sadaging di bagasa Kristus, alai ruas bido hita sama hita. Ganuk majalo sileho-leho marguru tu ragam ni asini roha na tinurpukon na tu hita. Ia panurirangon naing mamardumu tu haporsiaon. Ia ulau marhubas ba ulaun marhubas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoion ima. Ia na mangasi'i siap bulus ni rohama. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sian las ni rohama. Ido sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Molo martaringot hita, taringot tu hadaulaton. Manang ibadah totu Laudo rohatta mamerengi, itu adalah bagian hidup dari orang beriman. Itu adalah nguluni halak na persea. Ala hadaulaton ibadah itu adalah kita lakoni setiap saat di mana saja. Jala disudi aktivitas ta. Jala ido nanaing sosohonon sunggulan ni turpuhot tu hita sudi akka amang inang
ya dak adong ya dang adong sasabagian dinguluon taringotu hadaulaton dakkola di hari tertentu dakkola di jam tertentu hadaulaton manang ibadah alai setiap saat do alani saat mamuse hadumuanna taringot tu pilihan molo ado kala namangatusi ibadah manang hadaulaton dang adong tarsirangi sian pilihan jala dang adong rupani pembagian penetapan medok persembahan itu adalah materi adong betutu alai dak kolam materi seolah-olah dipisah materi i sian hadaulaton manang sian ibadah omma nanaing di patorang tong sian turpuhon tuhita aka amangina puasa terjadi do pikiran na salah pikiran na kurang pas ngasongo nililing di tonga-tonga ni kehidupan ni halat Yahudi alai masuk do pe kuroa muse dung Kristen mula-mula na berlatar belakang sian Yahudioni mamikiri manang mapraktekkon asing do pilihan sian hadaulaton manang sian ibadah pilihan si pasahatok kola ditiki di bait Allah doi kola ditiki marminggu doi mulai istilah tak nuaing pilihan ima akak materi na pinasahat di tonga-tonga ni peribadahan hape amang dan inang lapatan no bagas hakiki ni persembahan dang disi sasitongna sian mula ni panotopon manang panada au taringot tu ibadah na nilehon ni debata tu halak nama kapor seibana siam mula na hiad dedo na patut si pelehonon ni jolma daging nado na patut si pelehon ni jolma diri nado dang hepengna dang artana walaupun i bagian ni diri nado itu tu alai anggona dituntut bagian na dituntut sudi dirina alai Roma ala Israel na julu Roma halak Yahudi kemudian idok nasidama akan ngataleo be hewan ternak menggantikan kita menjadi persembahan kepada Tuhan jala ido memang dia tu sinasida leonomma durbia sikka niba dungi dipotong ma durbiai dimatikan sedemikian rupa ima menggati honau asa sesa dosaku jadi berpikir molongan ni leo be pengganti diri ngasai be ngah sah betu debata sudina alanido akka amang terjadi songonon persembahan secara materi hepeng manang nadohot durbia lancar do di bait Allah surplus do di bait Allah baka taboto do takas sape adong do tempat untuk manukar sedemikian rupa memeriksa sedemikian rupa akka durbia domba yang akan dipersembahkan ni sampai hadu muruk tuata Yesus Allah ngasaha bisudina di pinggir satu bait Allah hibe penukaran ni sudi baik uang songoni dok pemeriksaan ni aka domba naking baru ditunggali ku Tuhan Yesus pikiran pemahaman na songonon terbawa-bawa madiha Kristenon mula-mula dereng nasida di materi ido olong ngasahati ngaselesai anggo siganu pari dak pola ngaberes be ena nasida alai nuaing amang do tamu inang dipatakkas ma
marasing do pikiran na zuloy do praktik na zuloy jalar sitong alay angguna sitong ido asa dido dison huapoi makamu ya dipahingot dengan baik pasahat hamu madaging muna bahkan pilihan na mangulu na badia nahi nalomohon ni debata ya nuaing ditekankan dirimdo dagingmu do ya jadi asa tabereng tu dirita asa tabereng tu kita sadiri ai bohado tu diri kon nuaing pilih ya do on hubai tu debata manang tong do pesong pikiran ni khala Yahudi hugat timak diri kon doh benda atau makhluk lain saya gantikanlah itu dan itu sudah beres. Tapi Tuhan menginginkan bukan itu. Dangina-hina lomohon ni debata. Daging mi do ali padiangan. Manang nasongo dia pe daging mi ido lehonom mutuau. Manang na bagak manang na dang huboto doi. Ala Tuhan pemelihara. Manang na adong akka halubiamu manang nadang huboto doi idole honommu. Jadi argado dagi tau di debata pamatak tau diri tau di debata. Ala argado di debata perjolo ikut kita pe ingototta argata bae pamatak taun diri taun. Tapi lihara dengan baik. Ima laho pasungguhon tu dirita. Alain waing secara hakiki mulai dok gabe persembahan noni tarsungod dia do perjadi ini. Idok muse persembahan yang hidup. Pilihan na mangulu inna muse kan. Nah. Sasitong na aka amang inang anggoda gikta dalam arti dirita sadiri memang ngamati ala dosa. Tengok dukan di Matius di Roma 6 ayat 20 di dokon upa tinuhur ni dosa do hamatean berarti akan merdosa amate dagingna. Alai disima asini rohani debata di bagasan Yesus Kristus naung matei dagik taon naung matei diri taon alani dosai alai Roma Tuhan Yesus tu pertibion di panguluma dagik tadi pangulu madiritai jala ima nanaing pilihonota. Jadi dangbe pilihan na dipamate songon na nilaulahon ni halak Yahudi na julu alai pilihan naung mate hian di pangulu ima hita. Jadi orang-orang percaya kepada Yesus Kristus itu adalah manusia yang dihidupkan. Dan itu yang akan dipersembahkan kepada Tuhan di tonga-tongani kehidupanna sehari-hari. Maeng amang inang molonunga taboto takas songoni naking ngataida taarga homma tapilihara ma pamatakta do dengan aka amang inang asa gabe tutu persembahan yang baik di tengah-tengah kehidupan. Alai mulotado inang perhatikan pelihara tubuhmu bau nenggabe holani taurus torus ade. Wah argado dagi kondi debata alani aupe arga honok kuduinna siam menunggu sahat tu botari torus mamangurus diri nasad diri. Iba ma torus kaca di lebung nai rupani wering ibana bohado nai dagi kon noaing bohado beres do noaing inna rupani kan wah torus bereng rupani dengkat do mamering diri niba secara lahiriah ale hati-hati ya teh ingot tamu do teh carita ni si Narsisus nagabe tabain istilah noai muse alani sifat nasongoni adong di zolma gabe narsis atau risada dora berita ya teh ya merfoto sadiri si X di pantai dak pantai Danau Toba alai pantai ni lautan do
ketika bersuah foto sedemikian rupa jala odonan somal tadok narsis ya mafoto sadiri bana rupani HP itu purwaha gelombang sedemikian rupa isapu ma ibu amma tu lautani 2 hari kemudian pe asa dapat alai nga bakkebe ala boha diri nasa diri iurusi bana sadiri asa songon terida rupani hibat idok rohana alai dangadong be kontrol diri untuk lingkungan sehingga dia menjadi korban alam marhite-hite ya gelombang laut alai dalam bentuk yang lain akka amang inang molo tadok nakim mengurus diri pe gudang dona salah memahami ya nagabe holan berpusat di dirina sendiri alai nahina lomohon ni debata tak arga ko denggat pelihara sedemikian rupa tetapi melaluinya kita tidak boleh lupa bahwa itu mau kita pakai untuk sarana kasih daripada Tuhan sarana berkat daripada Tuhan untuk na humaliang hita saluhuna alanido ubahen na ditaringotot di son molo pilihan do daging mi pilihan do pamatang mi pilihan na khusus na arga iko pakeom mudo ido denggan di tonga-tonga ni kehidupanon jadi nak kita hamung lihatehon tapelihara sedemikian rupa pamatak ta dirita ya amang inang iko saya ingotot ta doate hata honot tado torus nang tuakka generasi muda tuakka anak kotai aun wain lomoro hakku menunggulon sejarah masuknya ke Kristen atau tanobata asa dibotok ke sudut no poso bohado opung tanah julu naso menada Kristus marasik dengan wain dukta tada Kristus ya beri kamu majok kagobaran lukisan taringo tuala bata adorak somanada hak Kristenon jauh beda tampilannya ya setelah mengenal Kristus pakeata sobinoto hiam manso dia alai dung roha Kristenon wah hebat kayak orang-orang Eropa merjas ya sedemikian rupa buhina pi bagak-bagak alai dak kola di sini perkembangan populasi orang Batak sebelum kekristenan dengan sesudah kekristenan sangat beda. Itu karena Tuhan memelihara kita, menyelamatkan kita. Tangi yang ni ako puta na zulala ni otik na zolma asa gudak peparanna marana 10 pitu merburu sadia 10 onom. Coba molo gudang natinang yakoni rupani berarti keadaan waktu itu minim bohado asa gudang batu tupang ido omma tu na alamat nitangi yang lehong gudang dihami jol mada 10 pitu bawa 10 onom borua 70 tulu itu sebelum kekristenan. Anggunwai mulai do akaraja do pe songoni rupani merdok kemarana 10 pitu merburu 10 onom petejo ngainaka inat tabe ate ya ngasongoni pedok nyak kenata no petejo tang yang mia mang dak pas be itu partikiat tau na isi mangurus na 70 tulian no ngain na be kan iya alaina julu wah asa torop idot tong alai banak ikudok dung ha Kristeno dung di palua tu hatai do hitasian hagulumun na julu ya gabi bui masih demikian rupa populasi orang Batak karena sudah sehat ibunya ngamangatusi memelihara daging pamatang ngatorop bisudi nan waeng bohado bainot taduk torop pitak kamanginang Tuhan mengatakan pakai semua untuk sarana kasih sarana untuk berkat tu nahumalia kita karenanya semua orang Kristen khusus tadok naking Kristen Batak harus menjadi sarana berkat sarana kasih Tuhan di tonga-tongani nahumaliangsa
Na patuluhon akka amang inang nuaing sahat mahita molo ikong gabi sarana kasih sarana berkat Tuhan kita yang telah diselamatkan itu, yang telah dibaharuinya itu, maka kita juga diperlengkapi dengan karunia karismata manang silehon-lehon ileo do tuhita ganup dangadok kita amang inang naso adok silehon-lehon dihita. Nah terjadi kita tidak mau melihat menyadari apa pemberian Tuhan si lehon-lehon di Tuhan itu. Alani sadarilah, selidiki dirimu, perhatikan dengan baik apa yang menjadi si lehon-lehon harisma diau. Tutu dak saya pitor boy hatop alai yakin dua mulut taparrohahud dirita ya. Kebiasaan nadinggan mabalas rohata mulutaulahon noni na mangurupi tong tu aka na humaliak kita disido haris mamu ido si lehon-lehon na adong dio adok kemampuaku boy mangurupi ya jelalas rohaku di bagasan lahu mangulahotsa itu dia karunia yang baik dalam diri saya. Memang adong do karisma tabo tu adong aledak taula ko do dengan ya karisma na songoni boy do gabe mago ala taingo talenta na niro ni tu hattai adong dileot talenta tu sia ya an dileot talenta ala dang diulahon gabe dicabu do isiani ilehom mai tu akka na olo mangulahotsa ya idu asaulo marlopit dia kana mangulahon ala ibana sadiri ngadong di bana diulahon ibana dok dengan alai dicabut nasiana muse ilemu muse tu son bagai marlopi-lopi ma adong di sada-sada halap na olo mangulahotsa sadari periksa tadereng ebo hadu beno mamerengi muliate makka manginang memang huruk tehna di retret lansia de perlu do hita hening laho martangiyang ya asa tong tabereng adu tutu adong diau nuai jalan atuari ya mertaringu dotong muse sada doa yang selalu disuarakan oleh Bunda Teresa ya Bunda Teresa tok kanaposo tok dok ya buah dari perenungan adalah doa. Jadi adong perenungan sedemikian rupa lalu muncul doa siani terus adong sia doa sahak mamuse tu buah yang dapat dinikmati oleh orang lain. Jala na perpudi akka amang inang dung tatadda silehon-lehon na adong dihitabi tetu ulahonot tamai do denggan. Molo dison beberapa didaftar hodo di aya onom akka silehon-lehoni na perjulu panuri rangion dungi ulau merhubas. Jadi soal melayani silehon-lehon doe na budari martaringot tami do akka naposo bulukta unang tertapikir na melayani ikon na marjamita mai ya manang ulaun na tro dono taru partohonam mai daong alai adok kujahas na tuari sada daftar iwa ini siaka pelayanan ya mengurupi dongan memarkir kendaraan na di samping gereja pe pelayanan dui molo adok akaruas ni huria na subui ro ala so adong dongan na mengurupi alai ro au mengurupi pelayanan dui hal-hal na mek doniang bahkan mengatur kursi bangku songono misalnya mulai binerek songon naso lurus pinatigor rupani pelayanan doi adong akka harotas na merdebuan ya dibuat binait tuinganan ringgan pelayanan doi akka mangina jadi diro ison neking ia merhubas ma dungi mulo haguruon na dong ibana ba ima mulo adok pangapoion ya pangapoion ora tarmirip manuai ngotu konseling ya pastoral ba ima inna ia na mangasihi sian bulus ni rohama unang adong saka na asing di bagas
ia na manguluhon marringgas ni rohama, ya haringgas sonon macai rikot. Ia na marbasa-basa sian las ni rohama. Songoni maka beberapa na diguari disi. Alana nang dohonon na dison akka amanginang bahwa disudehi ta adong do akka silehon-lehon alani ikut taula kom madoho denggan sian bulus ni roha sian haringgason unang adong na merleba-leba. Adong do sada bukit deta amang inang di bukit deta sada ede perenungan ditikki modding donganna saha persyaon tabuka majolo bukit deta nomor 784 edi tahun sian Afrika Selatan do dibuat diadaptasi saha tuhita ranga somal tabigi idonate kamanginang sensenina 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 molomoding dongan idihun nasida may di topini kuburani ya hado idihun ottoni di songono hadunok kubayat Tuhan ala dibering nasida ay mati daon no songonon adunok kubayan adong do talenta diliok ko diaw kubayat duduk denggan ya jadi sada perenungan na sangat bagas ala berengom mak songonot daw muse mate doaw ditongani nguluon alani direnungkan sedemikian rupa alain ta coba jo akinang laho mangidihonon alai hukma tarenung kedua ayat atau di bukit detai ya tolong musiknya. Di bait na parjulu hadonau kubayan kita mama mereng molo di diri tabi hadonau kubayan ngapas tira gudang ati ka amanginang ya ala enak pe nong gudang taula ala gudang do dilehot tuhat tai dihita ngadipadua dirita sian hamatian gabe pilihan nama ngulu mai di bagasan ngulut ta siganu parisi pilih honot tama belas rohani tuhat tai ala ni seto tong do pesukunot tamuse dia ma bainokku Tuhan dia ma bainokku Tuhan berarti dang dope masa ditorus dope ikon mangulah kita mabayan na dengan ayat 2 kita nyanyikan lagi bersama ale mulubui setengah suara majo ate unang apala tur guguhian sudirupane dia mabainokku Tuhan. Ayat 2, bait 2. Dia mabainokku Tuhan. Dia mabainokku Tuhan. Dia mabainokku
Taulah hobi mayak kamanginang ditongani nguluta asa gawe pilihan nama ngulu hita di debata. Amin martang yang mahita. Bagas nai ali Tuhan lapatan ni hadaulatoni HP di ngulu nami. Dakola di ritual formal, dakola di akamatiri, alai diri nami do ikut pilihonon nami Tuho. Lileo kodo silehon-lehon karunia ikut pakion nami mai denggan di tongani ngudun nami. Sotung ado kami haduan ale Tuhan di naung matuabi makilala dang dope hulah kami. Manang manol soli alaso olo mangulah hotsa. Dopa adong dope partikia di hami bia le Tuhan. Pargugui mahami lahu mangulah kanaulina denggane. Mabay marsangap nguarmu di tongani ngulun nami. Mauliate madi le Tuhan. Ramoti pasu-pasu mahami dia kaulon nami saminggon. Disudi aktivitas bersama baik di narap amidu akadonga saha porsiau manang dia kaulaon narutipe. Pasu-pasu male Tuhan. Sudi aktivitas di tengah minggu di huriam baik di week songoni do di aka kategorial. Marhiti-hiti ale Tuhan lam solhot ami Tuho marsangap guarmu. Jala hami pe semakin manada di lomoni roham. Pasu-pasu ramoti male Tuhan aka namar ulang tahun kelahiran 21 halak saminggon. Jala 5 kepala keluarga namar ulang tahun pernikahan. Lehot dinasida le Tuhan lasni roha gugu mangula akan nauli na dengan tadapak kamulatehon nasida diaka basa-basami. Asima roham ali Tuhan aka ruas ni huriam na di bagasan persahiton amang natades manik amang pesta Robert Siahan dirawat di jabu nasida bi pasu-pasu matotong nasida le Tuhan nga terliling nasida di bagasa persahiton leot di nasida tong hasabaron post ni roha makirim sian ho wa malate ho kami inang nyonya situa di sida butar buru hariaja opuya saya beberapa hari lalu dirawat di rumah sakit angkatan udara di Halim. Alai nuaing ngabui rap kami mersaur di tongani huriam. Pasu-pasu matong nasida ali Tuhan. Asima roham ali Tuhan nami sahatu tangamu masudi akka pangiduan nami. Akka sihol ni roha nami. Bartulomo ni roham najadi ali Tuhan. Pinuji maho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Didiki mari dehita tapasahat ma piliata. Bapa terhoni na ulibi
pasahat mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Pasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon, pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni silehol-lehom itu kami, asalam girgir kami mardok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malumoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasar dame jalo hamuma pasu-pasu di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.